Хызылан паза Хастар аймаанда уғаа саблығ саналҷаң Алтын Арығ теен алыптығ нымах. Широо аймаанда аны уғаа чахсы ысчаң полтыр Семён Прокопьевич Кадышев. Хызыллар аразында ол нымахтаң хайҷы Кӧрбе Педір оол сабланҷаң полған. Амды сағын Камат Ахасха Семён Прокопьевич Кадышевтің пазылған «Алтын Арығның» ӱзӱгін толдырып пирер. Среди кызыльцев и качинцев большой популярностью и народной любовью пользовался героический эпос «Алтын Арығ». На сегодняшний день наиболее известно исполнение Петра Васильевича Курбижекова «12 тысяч строк» и Семёна Прокопьевича Кадышева «5000 строк». Оба варианта исполнения сохранились и до сих пор почитаемы в народе. Небольшой отрывок из эпоса «Алтын Арығ» варианта Семёна Прокопьевича Кадышева прозвучит в исполнении молодого музыканта. На сцене Салғын Камат Ахасха. Чобаға тӧреен Алтын Арығ чонның ӱчӱн чобал чӧредір. Инеге тӧреен Алтын Арығ илнің ӱчӱн инел чӧредір, ниме одырадыр Алтын Арығ. Аран чолах сабдар атха алтанып турадыр Алтын Арығ. Чарбаған ахсын чайхап турадыр, чалбах путха сап турадыр Алтын Арығ. сабдар атха алтаныбысхан Алтын Арығ. Хыс чонның ӱчӱн чобалып ӧлерге кӱнге тӱстібіс, ойлаза ойла, ах сабдарым, тіп турадыр. Илдің ӱчӱн інеліп иртерге кӱнге тӱстібіс, иртерге чӧрбіс, ах сабдар, ойлаза ойла, ах сабдарым, тіп турадыр Алтын Арығ. Араны пир чула ах ох сабдарын чалбая тӱзіп, анда ойлар. Чир хастығ ах ох чазыл, ах сабдар аттыңар тір соонда. Кӧбік айланып хал парадыр. Араны пир чула ахтар сабдар, чилбігей хусты чилібіскен. Ізіргестіг ин чазылар арт соонда ибіріл кӧп халды. Аран чол ах сабдар ат чалбая тӱзіп, анда ойлаан. Ачырғастығ ах чазылар ах сабдар аттың арт соонда кӧбелене тӱс халып одырадыр. Аран чол ах сабдар ат чилбігей хус чилбейіп тӱзіп, анда ойлаан. Ізіргестіг ин чазылар ах сабдар аттың соонда кӧбін халып одырадыр. Пізі улуғ сыннар кӧбік піле аза тӱзіп одыр. Пір тірі улуғ суғлар кӧбік піле кизе тӱзіп одыр. Хыстың кӧлігі Алтын ох Арығ. Пілі пӧзік улуғ сыннарын кӱмӱс ат тӱзіп одырадыр. Пилтірі тирең улуғ суғларын кӧк паза тӱзіп одырадыр. Хыстың кӧлігі Алтын Арығ. Тоғыр піле турлаан улуғ сыннар кӧбік піле аза тӱзіп одыр. Толғалып ахлаан улуғ суғлар кӧбік піле кизе тӱзіп одыр. Тоғыр турлаан улуғ сыннарын кӧп аза тӱзіп одырадыр. Толғалып ахлаан улуғ суғларын кӧп кизе тӱзіп одырадыр Алтын Арығ хызымны.